Tike Langjun Zonal Karbi Youth Festival apharman tirikam amei kesengpon. Aningkanvang ason thakthak Zonal Karbi Youth Festival nangleji apor tebokbomsi Dongmukak Police Station keparlo Rasinja Aklam along Zonal Karbi Youth Festival tiripi amei kesengpon. Bangso amei along arpu kimi chepekponthu. Non amat tirikam amei apharman meiphu Keshav Timung, konchunbang Sukur Teron aphansi pinike ingvaiponchotlang. Kevangjilang executive meeting ahutsi reception committee, sub committee heihui chingvaiponthupo pusi birta nangpidun. Aningkanvang ason thakthak Zonal Karbi Youth Festival pining lethot ta prekjek asai kepaklangponji aphan kachesik do puta nangpachinidunthu. Pini bangso amei along penang an alam chingvaipon rinti. Penang an kethe keding atum chetongdun Mahamaya Korkanthi Constituency BDC Chairman, ex Chairman, lapen KCS amember pen chenglok bang pharo sose atum chetongdunsi ardi pidunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along pining thot keklemponji labangso pini nelitum reception committee amei sengpon-iklo. Labangso reception committee along nelitum kadokave bang throkkep sose bangphu ingvaiponlo. Labangso bangphu kangvai along president lapen secretary an pini bangphu alanglitum arpu ingvaipon-iklo. Labangso president nelitum kangvaipon ke Sar Keshav Timung, lapen secretary aphan ke alangli Sukur Sing Teron alangliphansi, alangtum banghini aphansi pini anke ingvaipon-ikchotlo. Lapen de kevangjilang tarik 4 arnisi puthot executive meeting alanglitum apot dothupo. Labangso executive meeting alongsi alanglitum sub committee, kaprek kaprek sub committee alanglitum kesengponji aphan arni chesikpon. Sir, tangte la KYF Talin aphan an nelitum Tike Langjun Zone ahin pen kachesikpon pu ke la-an ke avelang voiphit sitame nelitum Tike Langjun Zone ahin pen Sertalin aningkan ahut abangke nelitum best team an kevanji aphansi nelitum kachesikpon. Pen abangke pinisi nelitum aphan meiphu lapen kongchunbang arpu nangpekponlang. Lasi nelitum non kevangji ephrang jon nelitum mei phapon-ikpo. Labangso mei ahut abangke kopisi keklemponji ma, kopisi kepaklangponji ma, akimi pusitame kopusonsi kepachunponji ma, pachokponji pu abangke halaso mei ahutsi chingvaiponthu.